Tere, Jürg Vägu ja Taroskoobi huvilised. Meie ühine sõnum detsembriks on palun vaadake huviga tulevikku. Me oleme siin viimase aasta jooksul läbi kogenud väga erinevaid tundeid, väga erinevaid tegevusi, olukordi ning teeme sellele aastale siukse kokkuvõtte ning uude aastasse liigume lapseliku uudishimuga, otsime kõiki võimalusi, et luua iseenda jaoks parem tulevik nii isiklikus kui ühiskondlikus plaanis. Ning nagu tavaliselt, kui teile see taroskoop meeldib, märkige see meeldivaks. Kui te ei ole veel meie lehe jälgija, tehke seda ning igaüks leiab enda päikesemärgi siin all olevast kastist. Kohtumiseni seal ning uues aastas. Tere, härrad! Teie detsembris pühitsete tõenäoliselt mingisugust võitu, kas siis iseenda üle või väliste tegurite üle. Aga selle võiduga kaasneb ka kohustus olla võidetavate suhtes sõbralik, mitte hakata neid norima, mitte näidata enda üleolekut, sest et vastasel juhul tuleb sulle see kõik endale 10-kordselt tagasi. Seetõttu on sul mõistlik peale oma võidu saavutamist jälgida seda, kuidas sa suhtud endasse, kui sa saavutasid enda üle võidu ja kuidas sa suhtud teistesse. Ole hea tahtlik ning näita eeskuju, kuidas võitjad käituvad. Aita, juhenda, kasuta oma õpitud õppetunde selleks, et aidata ka teistel sarnastest olukordadest läbi tulla. Kui sa oled aru saanud oma võidust, siis tuleb selle eest ka väga vägev tasu, kas ühtepidi või teistpidi. Seega on sinu teha, kas sina tahad nautida võitu ja saavutada veel rohkem või nautida võitu ja määrida seda teistele nina alla ning saada selle eest üks korralik kere täis. Valik on sinu, kas sul on karikad täis või on sul need tühjad. Tere, sõnnid! Teie olete detsembrikuuga lõpetamas ühte tsüklit oma elus. Tõenäoliselt on see teile olnud väga muljetavaldav. Loodetavasti olete te sellest õppinud midagi ning loodetavasti selle õppimise tulemusena olete nüüd veidikene julgem ja näitate seda kõike ka maailmale, millega te olete hakkama saanud, jagate oma teadmisi ning oskate teha piisavalt, kiirelt, läbimõeldult otsuseid, mida edasi teha. Praegu on selleks väga soodne aeg, et panna paika plaanid oma järgmiseks elutsükliks. Kindlasti mitte jääda sellisesse hetke, kus te tunnete ennast kehvasti, kus te tunnete, et midagi ei ole, vaid märgata kõike seda, mida te juba olete saavutanud, mida teil on, ning selle põhjal teha endale siis uued eesmärgid, uued plaanid ja see läheb teil väga uhkelt edasi sel juhul. Ehk et tähistage aasta lõppu, tähistage oma elu mingisuguse tsükli lõppu, uue algust ja ärge jääge oma mugavustsooni kinni, vaid minge laia maailma näitama seda, mida te oskate. Tere, kaksikud! Mida toob siis selle aasta lõpp, detsember, teile? Tõenäoliselt te saate aru, et teie ise olete oma õnnesepp. Et kõik, mida te teete, toob teile tulemuse just sellise, millise energiaga te seda tegevust teete. Ehk et alati tasub vaadata seda mõtet mingite tegevuste, rääkimiste, suhtlemiste taga.
et praegu ei ole aeg pead norgu lasta, vaid märgata kõiges võimalusi. Ja need võimalused aitavad sul liikuda sinna, kuhu sul on vaja, isegi kui sa seda ise ei pruugi märgata. Ehk et pane tähele neid võimalusi, kasuta neid ära, eriti selliseid ootamatuid, eriti selliseid võib-olla isegi natuke väljakutseid esitavaid ning siis on võimalik rahulikult aasta lõpul ka pidu pidada. Ja nagu näha viimaselt kaardilt, on sinu aasta lõpus tulemas pidu. Ära siis loomulikult liialda, vaid pea neid pidusid oma parimate sõpradega, kellega sa ennast hästi tunned. Ehk et sinu elus on kõik sinu kätes. Kui sa tunned praegu ennast kehvasti, siis igal juhul on parim ees. Võta mask eest, tee silmad lahti ja liigu oma unistuste poole. Tere päid! Teie detsember on pigem selline keerulisem, rohkem muretsemist tekitav. Te olete ise saanud hakkama mingisuguse jamaga ja see paneb teid hirmu tundma. Kas selle eest, et mis teile võib tagasi tulla või kuidas see muud moodi teile mõjub. Aga see tähendab ka ainult seda, et on aeg vaadata üle, mis te tegite, paluda andeks, anda andeks ning veidike puhata. Kui te olete puhanud, siis te tõenäoliselt näete olukordi palju selgemalt, heatahtlikumalt ning te leiate enda selle julguse ja tugevuse, et nende keerulisemate olukordadega kuidagi hakkama saada. Et meie elus ongi kõige paremad olukorrad õppimiseks need, kus me tunneme ennast kehvasti. Selles mõttes nagu keerulised olukorrad, rasked olukorrad, et need on meie parimad õpetajad. Seega võta sinagi oma minevikus tehtud tegudest õppust, leia üles suhkrutükk, mis nendes on, sest et tegelikult on sul see julgus, sul on see oskus ja sul on see tugevus olemas, et oma hirmudele vastu seista ja nendega tegeleda. Ehk et detsember on sinu jaoks väga hea aeg iseenda sisemiste teemonite ja pimedate nurkadega toime tulemiseks. Jõudu ja vastupidavust. Tere lõvid! Teile toob detsember võimalusi aja maha võtmiseks või kohustuse aja maha võtmiseks. Igal juhul tasub see teil ära, sest siis te suudate särada oma täielikus lõvi valguses. Ehk et kõik see teie energia paistab siis paremini välja, kui te olete võtnud aega puhkamiseks. Keegi meist ei suuda olla päikese säraline kogu aeg ja sina eriti, kui sa oled puhanud, siis oskad sa oma emotsioone ohjeldada, näidata neid teistele õigest nurgast ja mõjutada inimesi saavutama samasugust rahulolu ja kergust, nagu on sinu loomuomane. Seega puhka, et sa saaksid särada ka ülejäänud aja päikesena. Tere neitsid! Teie detsember on kantud suhetest, suhtlemistest, lepingutest, koostööst ja strateegiatest. Ehk et teil on väga oluline pöörata tähelepanu sellele, kellega te suhtlete, mis moodi te suhtlete, mis te teete ning tõenäoliselt tuleb teil ka sõlmida uusi tutvusi, võimalikult uusi lepinguid ning oma füüsilise maailma silmas pidades väga strateegiliselt mõelda oma käike. Mida te teete, mida te plaanite teha, mis juhtub siis, kui keegi teeb sellise lükke
mis juhtub siis , kui tehakse hoopis teistsugune lüke . Igal juhul see strateegia on teie füüsilise maailma turvalisuse tagamiseks väga oluline ning kui te tutvute inimestega , teete lepinguid , siis alati väga hoolega mõelge erinevad stsenaariumid läbi , et ei tekiks võimalust , et keegi teile salaja sisse söödab midagi sellist , mida te tegelikult ei taha . igal juhul on väga suheterohke periood ja samas ka külluslik , rahulik , te näete oma töö tulemusi ning lisaks on teie detsember ka võrdlemisi kodukeskne ning te tunnete ennast turvaliselt , väga tasakaalukalt ning mõnusalt . nautige . tere , kaalud . Teie olete detsembrikuu jooksul väga oma pahede kütkes . Te lasete oma pahedel dikteerida seda , mida te teete ning kuidas te teete . samuti lasete oma mineviku kogemustel tõlgendada seda , mida te olevikus teete . ehk et te kipute olema teiste vastu ebaõiglane , võib-olla ka enda vastu väga karm kõigi selle tõttu , mis te olete minevikus läbi elanud . kuidas te arvate , et mis ühiskond teilt ootab ? Teil on mõistlik teha enda mõtetes inventuur , vaadata üle kõik see , mis teid liikuma paneb . ehk et mina soovitan teile jõuda oma uskumuste põhjusteni ning neid muuta . see on teie mõistusele täiesti sobiv ülesanne ning kui te saate sellega hakkama , siis võib teie elu edaspidi palju kergemaks minna . ehk et praegu te ei kasuta ära oma täit potentsiaali , vaid lasete mineviku mustritel ning tihti ka väiklusel ja kiuslikkusel dikteerida seda , mida te teete ning kuidas te teete . ehk et kallid kaalud , palun vaadake üle oma mustrid ja proovige neid muuta selliseks , et te ei ole enam teiste poolt tõmmata , lükata . meeldivaid pühi . tere , skorpionid . Teie olete teinud mingisuguse lükke minevikus , mis teile ei ole väga meeldinud . kas te olete kellegiga nii-öelda raksu läinud , ajanud taga enda õiglust , aga see tegelikult ei ole toonud teile seda rahulolu , mida te lootsite . nüüd on hetk , kus te peate mõtlema sellele , mida te oma elus edasi teete . kas te lasete sellel väiklusel , sellel vastikul enesekindlusel , kõigest jõuga läbiminemisel tuua enda ellu samasugust väiklust , vastikust või siis te otsustate , et kõik see , mis on olnud , see tuleb jätta selja taha ja minna siit edasi sellesse olekusse , kus te tegelikult olete oma elu juht . Teil on kõik materiaalsed võimalused selleks olemas . ehk et nüüd on aeg teha see otsus , et ma võtan enda elu juhtimise enda kätte , hakkan liikuma sinna suunas ning unustan selle jama , millega ma siiani olen tegelenud . loomulikult see unustamine ei tähenda seda , et ma lähen nüüd nagu puhtalt lehelt edasi , vaid kõik see jama tuleb ka tegelikult heastada , kas siis endale või teistele . ehk tõmba jalga oma suure poisi püksid ja astu kindlalt teele selles suunas , mille jaoks sa loodud oled . tere , hamburid . Teile tundub , et teie emotsioonid saavad teist võitu ning te kipute nende emotsioonide põhjal tegema ennatlikke otsuseid . praegu on mõistlik võtta see hetk ja kuulata oma emotsioone , leida nende tagant mõttemustrid ning
vaadata, kuidas nende mustrite muutmine aitab leida elus kergema tee, sest praegusel juhul te lihtsalt satute liiga tihti sellistesse kohtadesse võitlema, kus tegelikult ei ole üldse teie asi. See teeb teie elu keeruliseks ning kulutab palju energiat. Oma energia hoidmiseks on väga oluline hoida pea külm, selge, teha otsuseid siiski mõistusega, mitte lasta oma emotsioonidele üle keeda. Ning kui te sellega hakkama saate, siis on teil palju rahulikum minna jõuludele vastu. Ehk et jälgige, millega te ise enda karikat täidate, kas mõtetute vehklemistega või mõningate enese jaoks meeldivate tegevustega. Alati ei ole mõistlik trügida sinna, kus teid ei taheta ja tulla ja mängida seal ohvrit. Vali oma lahinguid, vali oma sõnu ning naudi oma detsembrit. Tere, kaljukitsed! Teil on detsember väga kiire aeg suhete arengul ja suhete all on mõeldud kõik võimalike inimeste vahelisi suhteid, mitte vaid armastuse, vaid ka tööalaseid, sõprussuhteid, lepinguid, mida iganes. Et kõik, mis teie nüüd detsembris teete, te peate kindlasti arvestama seda, et see mõjutab mitte ainult teid, vaid ka teisi. Kui teil on vaja sõlmida lepinguid, kindlasti lugege hoolega läbi kõik, ka need peenikeses kirjas tekstid, et mitte lasta ennast nii-öelda kotti tõmmata. Ja kõik need toimuvad teil tõenäoliselt suhteliselt kiiresti, väga, väga ootamatult ning võib-olla ka teile siiski meeldivalt. Väga tähelepanelik tasub olla kõikide pakkumiste suhtes, kõikide suhtes, millega te ennast seote, et sealt tagant ei tuleks hiljem midagi sellist, mida te ei oodanud. Aga pühade ajal nautige seltskonda, tundke ennast mõnusalt, kui ärge laske valvsust uinuda. Tere, veevalajad! Teie detsember on väga, tahaks öelda, lihtne. Te olete oma eluga rahul, te saate kõik seda, mida te soovite, te oskate ennast juhtida ning tõenäoliselt pühendate aega rahulikult ka sõpruskonnale, perekonnale, teistele inimestele ning pühade nautimisele. Te oskate nendest pühadest võtta kõike seda, mis teie karikat täidab ning samuti suudate anda seda ka teistele. Detsembri lõpus on teie jaoks tõenäoliselt see hetk, kus teil tundubki, et mingi asi saab otsa ning mingi uus asi saab alguse. Ehk et te nauditegi detsembri kuu jooksul siukest rahulikku lõpetamise tunnet, nagu ka päike teeb oma ringkäigul pausi, puhkab veidikene, et jõudu koguda uueks perioodiks. Ka teie detsembri lõpp on taoline hetk, kus teie naudite seltskonda ja sõprust, puhkate, täidate oma karikat, et siis uue jõuga uuesti sündida. Seega nautige oma detsembrit, pidutsege ja minge veel rõõmsamalt edasi. Tere, kalad! Teie olete sõlminud lepingu uue elu alustamiseks, kas siis uues kodus või uue partneriga või mingit muud moodi uuenedes, aga samas te olete seda teinud väga läbimõeldult, väga rahulikult ja väga tasakaalukalt. Ehk et teie siiamaani toimunud tegevused seisavad kindlatel jalgadel. Ehk et nüüd detsembris, kui te alustate seda uut perioodi, siis kindlasti uskuge selle uue alguse headusesse, kuid ärge minge selle uue alguse eufooriaga nii kaugele,
et te kaotate pinna jalge alt. Kindlasti on oluline mõista oma otsuste tagamaid ning nende otsuste tulemusi. Loomulikult on teil võimalus kasutada kõike õpitut ning õppida ka juurde, et luua sellest uuest algusest, sellest uuest kohast midagi sellist, mis kannab teid väga kaugele. Ehk et tehke oma aastalõpuga kokkuvõte ning minge rõõmsalt, julgelt, kuid kindlakäeliselt edasi uude aastasse.